Zo kampaute sung i ci diam, Tedim kampau sung i ci diam ah, tuate sungah i kisap pawlkhat om ahih manin ah, tua pen khatna i theihsa hi napi in ah, a thei lo tam mahmah ahih manin ah, common enemy pen Min Aung Hlaing bek hi lo in ah, dictatorship system ahi hi. I Min Aung Hlaing si leh a system a bei kei leh a ban a ban hong piang ding ahih manin ah, i enemy, common enemy, mi khempeuh in i theih ding pen dictatorship system a bei theih nang a, thau i thautang tawh ahi zongin, thu le la tawh ahi zongin ah, lungsim tawh ahi zongin ah, sum le pai tawh ahi zongin ah, i kihelna pen nation building sungah kihel hi cih tua pen tangpi tangtate in ah i tel ding thupi hi. I enemy thei lopi in ah, gal i do le i gal kibang lo thei ahih manin ah, tua in ah thahat nang pia ngei lo hi cih pen phawk ding kisam hi. Tua ahih manin ah pawlkhatte in ah Kawlgam thu a tel lo khangthak tampi tak om ding hi. Ei gamdang tung nasemte in ah Kawlgam kum 70 sung hang a i haksatna pen i khua khawng hong kihalsak loh man khawng ah a lungdam zong om ding hi. Ahi zongin ah leitungah bawlsiatnate sung panin hong kibawlsia penpen ei pen slavery minded, victimhood minded i cihte nei i hih manin ah Israel-te sila a a nuntak hun nop a sak mah bangin ah tua lungsim a nei tam lo lai i hih manin ah suahtakna galmuh khia lo i hih manin ah tua pen na ka sa mahmah hi. Tua ahih manin ah, who is our common enemy? Khatna. Nihna ah, what is our mission? Mission pen suahtak nang i deih leh tua suahtak nang a lencipte i enemy ahi hi. Tua ahih manin ah tua mission le i enemy i theih khit tak ciangin ah tua lampi i pai laitakin ah lampi a hong nawngkaisak pen tampi tak om ahih manin ah lampi pan a hong nawngkaisak khempeuh va en in ah, va kawk in ah, ui hong ham khempeuh pen va dawng in ah va hih leng i pai nang lampi, i goal, i target kitung lo thei hi. I tung zongin ah zekai semsem hi. Tua ahih manin ah a bulpi ah tuni keima i mimal a tangpi a ding ka deihsak pen ahih leh khatna i gal kua hiam cih leh suahtakna deih lo teng pen i gal ahi. Dictatorship system a deih khempeuh pen i gal ahi hi. Dictatorship sungah biakna in suahtakna nei lo, nang mihing na hihna in ah khiatna nei lo, teelkhuan nei lo, nang i sepnop khempeuh sepkhuan nei lo, na biaknop biakna pen nang teelkhuan nei lo, na sepnop khempeuh sepkhuan nei lo. Tua ahih manin ah mihing a ding a manpha penpen leitungah pen bang hiam cih leh freedom ahi ve. Tua freedom a kilakkhiat tak ciangin ah automatic in ah nang le kei pen sila i hih lam i theih ding thupi hi. Tua ahih manin tangpi a ding tua teng thum ka vaikhak nuam hi. Tua khit ciangin ah tulai pen thuman telhak mahmah in ah tua ciang mipil tam citakin ah kitam hi. Politics i cih pen biakna siate kitai thei lo, mihing i hih leh kitai thei lo ahi hi. Politician suah kul lo bek tham hi peuhmah lo in ah, ahi hang politics, government a hoih kei leh i biakinnte hong kang ding, biakna zong kibia thei nawn lo ding, i taten zong pilna sin thei lo ding. Tua ahih manin ah kei zong Lai Siangtho sangah kum 10 sinsen a sin ka hi a, Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah biakna le gam ukna paikhawm den cih pen mangngilh lo ding hi hang. Tua ahih manin ah kipawlna khat peuhpeuh a diak mihing suahtak nang a nasem kipawlnate, biaknate in a panpih kei leh bang tawh kibang ding hiam cih leh galpi nihna hun lai in ah Hitler in ah Germany panin ah gal hong phuan tak ciangin ah tua laitakin ah pawlpi lian penpen Catholic pan kipan, Anglican pan kipan in ah amah Hitler na support hi. Tua support manin ah leitung bup bek hi lo in ah Germany gam pen vut le vai suak hi. Tua laitakin ah Pasian kamsang i ci diam, pastor i ci diam, Bonhoeffer hong dingin ah hih Hitler le a makaite om kei lian le gal piang lo ding hi ci-in ah nasiatakin na hong sem napi in biakna makai a tamzaw in support lo ahih manin ah Bonhoeffer pen kithat lum hi. Bonhoeffer gen pen na man lua mahmah in ah biakna in na support manin ah Hitler hangin ah leitung bup ah mi million za tampi tak si bek tham lo in ah German gam mi khempeuh zong si hi. Tua ahih manin ah ei a diakdiakin ah i pilna i siamna a sang nai het lo Chin State sungah omte diakdiak dingin ah khatna ah i makai kua hi hiam? I makaite in ah right and wrong cih deihtak a tel uh hiam? Saupi a mu uh hiam? I gal ahi Kawlgam buppi adingin ah minam khempeuh adingin ah suahtakna a hencipa, a lencipa hong khah ngei lo kua hiam cih hong theisak hiam i makaite in? Hong theihsak leh makai zuihtak ahi cih pen tel lehang ka ut hi. Tua ciangin ah thautawi naute hiah na om ua leh, sawtpi ka sep loh hang kei zong thautawite lakah a sem hi in ah, a tung a nuai ah tentan tampi tak na pia man veve in ah, tua sungah thupi ka sak Alexander the Great laibu te pawl kei bang nak sim mahmah in ah tuni dongah a kizang, bang teng a kizang hiam cih leh sipuayi ah kizang, leadership ah kizang, nainganyi ah kizang, tua khit ciangin ah batayi ah kizang. Bang hang hiam cih leh Alexander the Great pen amau gam neu mahmah panin ah bang hangin ah leitung buppi a langkhat hong la zo hiam cih a kikan tak ciangin ah Alexander a nu le a pate na mawk koih lo in ah a khangno lai in ah Aristotle a kici mipil mahmah, leitung bupa mipil Greek philosopher thumte lakah khat Aristotle. Bangzah pil hiam cih leh tu laitaka US le England le European gam le Aussie lama mipil khempeuh, philosopher ahi zong, psychology ahi zong, tuate i tu laitaka pilna pen nidanga mipilte a i a kila footnote bek hi ci-in ah a kigen liang khat ahi hi. Tua sungah Alexander the Great in ah leitungah khatvei zong gal a lel ngei lo pa kum 20 bek pan amah commander in chief hong sem. Tua pilna pen laibute na sim unla, online pan na en unla, tua sung panin ah a leadership skill nam thum hong gen nuam hing. I theihsa vive hong hi ding hi. Hun sawt ka ngah kei leh hong theisiam unla, hih thum tawm hong gen ning in ah. Alexander laibu a gelh khat in ah bang na gen hiam cih leh tua pen Richardson in ah, Alexander in ah humpi bekbek honpi khat a makaih tuuno khat sangin ah ci. Tuuno tampi tak humpi i makaih pen ka lau zaw hi ci. Richardson 2017 article ah. Tua pilna pen a diakdiak naute, a gamnuai a omte na theih ding uh kong deihsak mahmah hi. A bang hanga tua ci hiam cih leh, khatna Alexander the Great in ah a makaih ciangin ah a mai-ah pai den in ah ama sep nop loh khempeuh pen a nungzuite semsak ngei lo hi ci. Khatna. Tua khit ciangin ah tua nuai-ah bang gen lai hiam cih leh, galkap kici thautawi ama team sungah a om nak leh a si a liam khat pen ama za tawh kisai lo, a rank tawh kisai lo in ah a liam a om leh nusia ngei lo ding hi ci ama i principle ahi hi. Tua pen leitung secular leadership le business ah kinakzat mahmah in ah a zang company khempeuh pen ong mian in ah Apple bangin ah nakzat mahmah hi ci. Tulaitak a business research, Harvard Review te khawng sim leng tua na zang hi. A nihna ama i leadership khat pen bang hiam cih leh, Ama level a a om ding bek tham lo in ah, amah sang a siam zaw ding military strategy le leadership pen aman ah a kim a om khempeuh training pia hi. Tulaitak a leadership a tamzaw pen amah sang a pil zaw dingte a team sungah la ngei lo. A pil zaw om leh that. I Kawlgam pen tua lian ahi. Khat veivei ciang biakna in zong zui pian mawk hi ve. Tua ahih manin ah tua pen etteh tak mahmah hi cih pen thupi sa ing. Tua sungah a thusim khat bang hiam cih leh, aman gam khat bek la lo in ah minam tampi tawh na sem ahih man, amah bek hi lo in ah amah tawh kithuah khempeuh in ah pau nam tampi a theih nangin ah sinpih in ah sinsak ngiat hi ci. Tua sungah sensitive a kici bang hiam cih leh, kei tawh kithuah ka kimah om khempeuh adingin ah ka kampau ka gamtat pen amau adingin ah bitterness, meima a suak kha hiam? Tulaitak a i makaite hi ta leh mipi kampaute pen ngongtatte sangin ah a suk zaw tampi tak om mawk hi. Biakna siate nangawn i gualzawh nop leh, kei seihpi nia sin le seihpi nia a sem khat ka hihna tawh leitung bup ah gualzo khempeuh mi a ki-et tak ciangin ah a heh laitak a kampaute gualzo ngei lo. A heh laitak a gamta bangbangte gualzo ngei lo. Hate speech a zang khempeuh gualzo ngei lo. Tua pen bang hang hiam cih leh, i heh laitakin ah i khuak ah sungphiat chiat a kibawlna pen i maitang ah om in ah, tua pen hih ci om gawp ahih man ah tua hang a kiheh hi. Tua ahih manin ah psychology ah leitung ah bang hangin ah mi za ah khat le nih bek gualzo hiam cih a et tak ciangin ah mind over matter a kici. I pumpi khempeuh zaza i lungsim in ah control uk hi napi in ah, a lungsim uk zo lo in ah a hehna a ki-control thei lo mite in ma a kaih ciangin ah mi tampi si in ah guallelhna piang hi, supna piang hi, ngongtatna piang hi cih pen kimukhia hi. Tua ahih manin ah biakna siate, tua ciangin ah ei Zoland bek hi lo in ah makai a kicite, tua ciang nu le pate i heh laitakin ah decision khensatna khat peuhpeuh nei lo ding. I heh laitakin ah kampau ah awng buabua se lo ding, ngaihsun kik ding. Tua na emotion, na feeling, na khansa ceh hoih taka na theng theih takteh nang pen makai ding a kipan dingah a cing na hi. A thumna ah leitungah gal, leitung pianzawh gal a kithei khempeuh lak panin ah gal lel ngei lo bek khat bek om hi ci, tua pen Alexander the Great hi. Tua in ah bang gen hiam cih leh, mi khat i amah pen psychology zong na siam mahmah in ah, mi khat tawh na kithuah ciangin a pauna a thu pen aman background nei den ahih manin, ama background, a ngeina, a kampau, a upnate tel lopi in ah thu khen ken ci hi. Ei pen thu khen kisa, ei hih loh napi, i gen loh napi pen upmawh tawh hong kikoihsak den ahih manin ah i mi sungah i thahat nangte hong kisusia hi. Tua pen makai kici khempeuh in ah i zuih theih ding thupi sa ing. Tu-in ah mipi adingin ah Kawlgam sung suakta lo in ah khamtung bek suakta in ah ding zo ngei lo ding hi. Tua ahih manin ah leitungah mi khat bek a nungtak theih loh mah bangin ah ei pen Kawlgam sungah kuamah a kidendan theite hi lo hi hang. A diakdiakin tu sunga buaina, India le Kawlgam sung kikala ei mi sunga buainate i et tak ciangin ah India te i sanggam hi. I tel dingah i sanggam sawm vei zong, ei gamdanga omte zong i sanggam hi. Mipi in ah i theih dingah gam tuamah i om ciangin ah i zuih ding pen international law kici om in ah, territorial law, jurisdiction cihte a om mah bangin ah i sepkhop theih ding pawlkhat a om hangin ah i sepkhop theih loh ding pawlkhat om a, gam khat sunga om, Chin State sunga om teng tawh alliance hoihtaka i zatkhop theih kei leh suahtakna mu lo ding. Kawlgam sunga om teng tawh i sepkhop theih kei leh ei bek puksia ding cih pen mipi in i tel ding ka deih hi. Tua ahih manin ah siaten zong laibu hoih tak hong sim mai un, a diakdiak biakna siaten. Lai Siangtho zong a thuk takin ah hong sin un. Lawpna bek tawh kinga lo ding hi hang. Feeling khansa ciat bek tawh kinga lo ding hi hang. Thuman thutak le mailam saupi mu kawmin le international law sungah operation i sep theihnate om a, tua lo ah i sep theihnate pen neucik bek ahih manin ah tua ciang a tel dingin ah sia kicite, biakna sia kicite, sangsiate, makaite pan kipanin ah tua telsiam ni. I telsiam kei leh tuate pen kidong mai ni, kikum ni, unau in ah kikum ni. Thau pen a tawntungah answer a phi hi lo a, table tungah tutkhop a, i hih ciangin ah leitungah kilemna piang zo hi. A nih a kithuah khop kul hi. Tua mah bangin ah nainganzi le batazi pen kikhen thei lo hi. Nupa bang hi. Sum zong a lang nih a om ciangin ah manpha ahih mah bangin ah leitungah noptak i nuntak nop le nainganzi le batazi pen kikhen thei lo hi. A nih a kituai a hoihtaka a sepkhop ciangin ah gam hoih gam pha piang hi. Tua ahih manin ah nasem thei lo om lo hi hang. Sum le pai a pia zoten pek nih pek khat i piak pen i gam sunga dingin ah man nei hi cih tel kawmin ah a tomno in ah tua teng hanthotna hong pia ning in ah Topa'n thupha hong pia ta hen aw leh.